Hola a todos, mi nombre es Jesús Capera, soy del grupo 36, del equipo 9. En esta ocasión voy a hacer un avance para el Sprint 3 del reto 3. En el avance anterior habíamos creado la interfaz del club y habíamos creado el repositorio. Ahora vamos a crear el servicio para todas las entidades, donde a través del servicio vamos a acceder al repositorio para obtener todas las reservas, para tener una reserva, para crear una reserva. Aquí aplicamos la lógica para actualizar una reserva, donde me va a tener en cuenta si existe o no existe en la base de datos. Si existe, pues no me lo va a actualizar. Si no existe con el ID, pues me lo va a autogenerar. Y si existe con un ID que no esté, también me lo va a guardar. Tenemos la lógica para eliminar un registro igualmente por un ID, y también me va a validar si existe o no existe en la base de datos. Ok, muchas gracias.